Ganda. Ito yung para sa pag-ano ng binyag, Fatima Center. Fatima. 1760.